Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau, nyob rau lub hwj tsam ntawm no kuv kuj rov qab tau los mus ntsib nej txhua leej txhua tus, es zoo siab kawg nkaus li nyob rau lub hwj tsam ntawm no kuv kuj rov qab los mus txeeb txeeb thiab npaj npaj tau txoj khawv koob Hmoob uas zoo kawg nkaus li. Txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob los mus tshuab kaw ntshav thaum uas koj ua riam los yog ua txuas, los yog muaj dab tsi los mus chob raug koj tes koj taw, es los ntshav loj loj koj ua li cas rau los ntshav tsis tu li. Ces txoj khawv koob ntawm no yuav yog ib txoj los mus pab kom ua rau ntshav tu thiab tsis txhob los ntshav lawm. Es ua ntej uas koj yuav los mus kawm txoj khawv koob ntawm no ces kuv yuav muab tham me ntsis kom ua rau peb cov nyiam khawv koob ho tau taub thiab ho nkag siab. Ho yog tias nej leej twg tsis nyiam no los kuj mus rau txoj tom ntej los kuv kuj tsis xav li cas. Ho yog tias nej leej twg nyiam txoj khawv koob thiab no los ho rub lub siab ntuj ntev los mus koom nrog kuv nyob rau thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Ua ntej uas koj yuav kawm txoj khawv koob ntawm no kom siv tau leej thiab kom ua tau raws li siab xav, ces koj yuav tsum kawm nyob rau thaum tsaus ntuj thiab thaum pom kev xwb. Thiab thaum uas koj kawm ntawd ces koj yuav tsum tau taws ob tug tswm ciab. Ob tug tswm ciab ntawd yuav tsum yog ob tug xim dawb xwb. Ua ntej uas koj yuav kawm txoj khawv koob ntawm no ces koj yuav tsum tau taws ob tug tswm ciab tso rau ntawm koj hauv ntej lawm, ces koj mam li kawm txoj khawv koob ntawm no. Thiab koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias txoj khawv koob ntawm no kawm thaum tsaus ntuj thiab thaum sawv ntxov es tsis tau pom kev pes tsawg ntawd xwb. Thaj tsam li ntawm uas 4 moos mus rau 5 moos sawv ntxov ntawd xwb. Ho dhau li ntawd lawm ces koj yuav tsum tsis txhob kawm lawm. Thiab thaum uas koj kawm tas lawm los yog koj kawm tau lawm, ces koj tsis txhob muab hais ua dog ua dig, tsam pliag ho ua rau tsis leej lawm. Ces txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob uas zoo thiab leej kawg nkaus li. Es yog hais tias nej leej twg xav kawm no los kuj los kawm tau nawb. Thiab thaum uas yog tias nej ua raug tes raug taw los yog ntshav tsis tu li es nej yuav siv li cas, txoj khawv koob ntawm no yog thaum koj kawm tau lawm ces koj yuav tshuab rau qhov uas to los ntshav loj loj ntawd, ces koj yuav tsum tau tshuab txoj khawv koob ntawm no thaum pib mus txog rau thaum xaus ces koj yuav tsum tshuab ib pas rau. Ces txoj khawv koob ntawm no nws txheev peb zaug txhua tshuab rau uas qhov koj qhov taw los yog qhov tes qhov los ntshav loj loj tsis tu ntawd. Ces txoj khawv koob ntawm no hais li ntawm no nawb: Buddhaṃ ā, dhammaṃ ā, saṅghaṃ ā, om namo buddhāya. Ces yog ib lwm. Ces koj rov qab pib dua ces Buddhaṃ ā, dhammaṃ ā, saṅghaṃ ā, om namo buddhāya. Ces yog ob lwm lawm. Buddhaṃ ā, dhammaṃ ā, saṅghaṃ ā, om namo buddhāya. Ces yog peb lwm lawm. Ces koj yuav tsum tau tshuab peb lwm rau qhov to uas los ntshav loj loj ntawd tsis tu. Thaum koj tshuab khawv koob tag li ntawd koj yuav muab tshuaj dab tsi qhwv los koj mam li muab qhwv rau. Ho los yog tias koj tsis qhwv los kav liam nws nyob tib pliag xwb ces ntshav yeej tu lawm. Thiab tsis tas li ntawd los yog tias koj ua ntej koj yuav muab tshuaj rau ces koj yuav tsum tshuab txoj khawv koob ntawm no tag ces koj mam li muab tshuaj rau. Qhov ntawm no yuav yog ib qho uas zoo tshaj plaws kom ua rau ntshav los tsis txhob los lawm, thiab kom nws tsis txhob mob rau koj. Txoj khawv koob ntawm no pab tau ua rau kom ntshav tu tsis txhob los ntshav loj, thiab kom tsis txhob ua rau koj cov nqaij ntawd mob. Es txoj khawv koob ntawm no kuj yog uas ib txoj uas zoo kawg nkaus li. Es kuv twb muab sau ua ntawv Nplog tawm ntawm no. Kuv twb muab sau Buddhaṃ ā, dhammaṃ ā, saṅghaṃ ā, om namo buddhāya. Yog ib txoj khawv koob uas zoo thiab leej kawg nkaus li. Yog hais tias nej leej twg nyiam no los ho los mus kawm coj los mus siv nyob rau hauv koj lub neej. Vim hais tias ntshai tsam tej thaum koj ho ua dab tsi raug tes raug taw ces ho los ntshav loj loj, koj yuav tsis paub ua li cas kom ntshav tu, ces koj yuav tsum tau kawm txoj khawv koob ntawm no coj los mus pab kom ua rau tsis txhob los ntshav lawm. Yog li ntawd yog tias nej leej twg nyiam thiab kuv qhia tuaj zoo li no xwb nej tsis nkag siab no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj es kuv mam li teb nej comment los yeej tau. Ho yog tias xav kom kuv muab qhia dua, muab sau ntawv Hmoob, tsis txhob muab sau ntawv Nplog los nej sau ntawv tuaj rau kuv, es kuv mam li muab qhia rov qab coj los mus sau ntawv Hmoob rau nej sawv daws. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.